tibwereze somawa midna natsu DPP kumbukira ndikume muchokera 2014 up to 2020 munachoka mboma chifukwa chani? Malawi Congress Party inaba mabilioni dziko mwa 3 trillion anagulira mahewu ambiri zaka 5 anasanduka mabilionea chifukwa cha kuba. 60 September madata kreki oyang'anira zisankho anamangidwa. Ngati boma muchite kafukufuku nkhani zimenezi, ndalama zambiri zinabedwa boma la Chakwera, anthu sakumangidwa. Mawu mwake mukufuna kumanga anthu a DPP. Zimenezi ndizomvetsa chisoni. Pa kampeni zaka 5 mazuzikira limodzi kuyendera limodzi panali mgwirizano, koma lero mwangotenga boma ena mbakuzitenga ngati mashasha akufuna kumanga makomreda zawo, akuti ayi amene ndimange chifukwa ine ndimachokera kwakuti iye amachokera kwakuti, ndiye ndifuna ndinkaulise abana samoneso. That is nonsense. Tufuna tikuzeni ilwa DPP zimene mukuchita ndizononga chipani. Ndeta zijebesa koma kuzijebesa konso kusasanduke kufanana ndi kupusa. Siko. Ndimalize ni mau awa. Eti. Tienda tuona izo nthawi yake. Kambana iti. Bwato sasisirana pakati pa nyanja. Bwato sasisirana chani pakati pa nyanja. Chondi taonani madada kreki amene abera chisankho pa 60 September Chakwera anachita launch complaint kuti chisankho chabere mpaka lero milandu imene kulibe. Achimwendo banda 6 billion inaswa ku government, nkhani imene ili pati kusiyana 20 kulaswa ndalama unokuma matrillion ndi mabiliyoni afedereza anaswa. Anthu amenewa mukuwateteza chifukwa nda MCP amakuzuzani, koma lero mukuwateteza. Mawu ake mukulimbana ndi anthu a DPP, mukufuna kumazuza anthu a DPP anzanu amene munamenya nawo nkhondo. Lero mukuyendera tit for tat. Akuluakulu muganizire kumene mukuchokera. Ineyo mukani mundifuse. Yes. Malawi munomo mulibe munthu wina amene atopiriza ntchito imene agwira Lazarus Chakwera kapena kupanga kompeya. Enawo amene akufuna ndi abodza. Amtalika ndi wokalamba sayenera kupitiriza azango kugona State House. So amalawi kuti apange mistake kupanga usankha Mtalika kuti akhale president next time asankhala gogora zikagona. In the end ajautopeza ngati ndani amakamba ampeka samba ajisale na amene azalamulira. Akazawa president geto Mtalika ndi anzawo ena amene ndo sanga tithandize dziko na amene azalamulira kuti aza kugona. Akakhala akabambe is a political fraud. Ni wabodza. Wabachipani cha ina yake jongo kula alibe kuyutie mukabambe. Wangobere 40 so sorosima watisia. Is a political fraud. Angofuna pando zongofuna zochinjera zina zake samvere. We are not against arresting people. Koma sizona anthu a MCP mwaba samunesti sakumangidwa. Ndiye mukufuna kumamanga anthu a DPP just because you hate them. We will not tolerate that nonsense. Akuluakulu, history is the best teacher. Ndimalize ni mau awa. Eti. Tienda tuona izo nthawi yake. Kambana iti. Bwato sasisirana pakati pa nyanja.
bwato sasisirana chani pakati pa nyanja.